Cek, cek. Cek.
Puji matuhata, marede maitan sia buku ede nomor 10 ayat sada sahatu ayat tolu. Doot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doot guarni tondi perbadia, na tumu palangi doot tanoon. Amin. Songono dohatani Tuhan Jehovah, ida maahu, apalau sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida, songon pangalulu ini parmaan di panguan ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni ahu manglului biru-biruku sogot. Haleluya. Ale Tuhan di bata pargogo na suatu dosan amanami saliling nililingna. Asini roham do na mangaramoti hamisian na laon rasi rasa nuaing. Jala asini roham do na mangaleon barita na ulii gabi hanguluan nami. Saya sima roham, saya buahai marohanami jala leon todim na badiai. Asa waktu si hami sude panugu-nugum dohot pambainan muna bergai. Bayan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame, jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marite-ite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji matuhata.
hamuma patik ni dibata di bagasan mingguta sadarion patik paupaton ingot hamuma pabadiaon hari minggu di nonom hari ma ulah hamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianna ni jahuba di batam doi dang jadi homangula anggo dina sadari i manang anakmu pe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni huta ni halape na mangibati hutam ai dina onomari di topa di bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baheni do umbayen na di pasu-pasu di bata jauba ari paridenai jala di parbadiai dia do lapatan ni oddo ikon di habiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hatani di bata ikon badia do hatani di bata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangion dohot mangguruhon imah sahatna atong rak mangido gugu mahita tuadopan di bata lau mangulaon na hobar tu patik nai ali tuan di bata sai pargugu imahami mangulaon na hobar tu patik mi amin. Tapuji ma Tuhata. Yesus menjawab berdoa saya, Tuhan Yesus nabasai, bagi pancau nasor tuntutanmu, kamu simpaluai, bagi Tatopoti madosata tuadopan di bata martangi yang mahita ali di bata nami na marasiroha jalana badia amanami marite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami rotu julum uhilala hami rikodo asini roham disalut hami halak pardosa alani ido umbayan nahu paserep hami diri nami sadarion di julum jalahu partopot hami tungna jod-jod do hami manimbil sian akka dalan munda badia songon biru-biru na lilu sai unang pabali hami sian julum alani dosa nami i aidang di halomon roham hamatian ni akka pardosa alai hamu bawa ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesa masalut hagidion nami doot pangulasion nami maritehite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham dihami maritehite panindangion doot hagogoon nito di parbadia asa tarapul situtu rohanami manjoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di kuarmu nabadiai amin. Baga-baga ni dibata taringot tuasesani dosata satokido huta di kokho alepa pungu-punguku maho muse maritehite aka asini roha godang tagan di parpiar ni muruku huta bunihon bohiku satokin marado poko alai marhite-hite dengan basa saliling-lilingna asiakuho ninna jahoba sipaluaho asangapon ma di dibata na dikijang amin.
tabigima kur punguan parupuan. Puji Matuhata. Tuhan Yesus bertahan, kau biru pidunanmu. Yesusku, aku saya hidup,
sadarion tarsurat di Yohanes 10 ayat 10 sada sahatu ayat 10. Yohanes 10 ayat 10 sada sahatu ayat 10. Tajahama margati soring amima na arjulu. Parmahan na dinggando anggo ahu di seahon parmahan na dingganido hosana humopop aga biru-biruna. Ai si pangan gaji do ibana naso sumarion aga biru-birui. Songon amai na manada ahu jala ahu manada amai jala huseao do hosaku humopo biru-birui. Masahatna martua do akan tumangion hatani di bata jalana piopsa. Amin. Kor remaja naposo.
Tapuji ma Tuhata. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon idongata sa porsiaon disadok portibion rap mahitamado au porsia di bata jahuba ido ama parguguna dosan na tumupalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata jahuba na sasadai imana tubuh ni si Maria na gabi-gabi siato di porbadia adorang so abubuan ido Tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajar do ibana di au pinar silang na tua-tua mangumi halang na mangudo na mate au korsia di porbadia jala adong sadahuria na badia huria atau pati halak Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia tai nama mula mangun sugo daging di halak na mate do dia nguduan na sora sudah amin. Tapi gima persembahan pujian sian punguan lansia dohot keluarga.
Kur Bunga Nama.
Abigema tikting ni huriata. Shalom. Padita dohot parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhuna mulu adong dope naso terdaftar di gereja HKBP Tamarunangon boima menghubungi Padita manang parhalado HKBP Tamarunang. Satu hatta mana madongani per minggu tahun. Amin. Tikting HKBP Tamarunang Minggu tanggal 10 Juli 2026. Angka rumah wisada nomor ragam. Goarni minggu ta sadarion ima minggu papituhon dung tirini tatis. Topik minggu hari parolopolopon ni bangso ni debata. Manang hari sukacita bagi umat Tuhan. 2. Pangapulion sian huria. Di patupa huriata do ibadah pangapulion tu keluarga amang situa cehasi hombing SE inang boru pajaitan namaringanan di kompleks BPS 2 blok B1 nomor 1 di minggu sadarion tanggal 10 Juli 2026 pukul 10.30 ita manang dung sidung per mingguon. Asa Roma sude kategorial ni huriata ruas wilayah sada parhalado dohot keluarga di ulauni. Tolu pertangyangan ulaya 2 di patupa huriata do pertangyangan di wilayah 2 di hari Selasa tanggal 21 Juli 2026 masuk pukul 10.30 wita di bagas ni keluarga amang HM Sitompul inangge boru lumban tobing namaringanan di Citra Sudiang Indah Bolok Iye Tolu nomor 5 Asa Roma ruas ulaya 2 parhalado dohot keluarga di pertangyangan ini. 4. PHD parhalado dohot keluarga HKBP Tamarunang di patupa huriata do PHD parhalado dohot keluarga di hari Kamis tanggal 27 Juli 2026 masuk pukul 10.30 wita ima di keluarga amang ate bakara inang situa Kristin FD maringanan di gedung sekolah minggu HKBP Tamarunang asa persidoho masude parhalado dohot calon situa dohot keluarga parhalado di ulauni. 5. Program Dewan Marturia HKBP Tamarunang. Hobar tu program Dewan Marturia seksi multimedia ima pengadaan PC lao mendukung tugas pakobasion nasida pinabotohon matusude ruas ni huriata parhepengon sahatu mingguon ima 1 hasil door prize godangna 3.020.000 2 hasil taken les godangnya 2.600.000 rupiah. Jumlah totalnya sudah 5.620.000 rupiah. Haperluan tu pengadaan PC multimedia godangnya 15 juta rupiah. Jadi diperluho dope godangnya 1.320.000 rupiah. Alani asadoho mahita mendukung pencarian danai marhite proposal door prize dohot kiris. 6. Kewajiban menggarar iuran tahun 2026. Pinabotohon matusude ruas ni huriata alanunga di parsitonga tahun semester sada tahun 2026 asa taingo ma kewajibata ima manggarar iurat tahun 2026 godangna 1 juta rupiah per tahun manang 100.000 rupiah per bulan.
Hobartusi pinabotohon ma statistik update iuran tahun 2026 per tanggal 10 sia Juli 2026. Ulaya sada na manggarar 42,31% manang 10 sada kakak sian 26 kakak. Ulaya 2 na manggarar 58,82% manang 20 kakak sian 34 kakak. Ulaya 30 sada 71% manang 10 tolu kakak sian 40 sada kakak. Pitu, rekrutmen guru sekolah minggu AKBP Tamarunang. Pinabotohon matu sude ruas ni Huriata, hobartu pangiduan seksi sekolah minggu asaboi ma adong penambahan guru sekolah minggu alani pinangido matu ruas ni Huriata na ukap rohana Jalan Olo gabe guru sekolah minggu asa pinabotohon matu ketua Dewan Koinonia. Walu kunjungan pastoral Huria. Di bagasan mingguan patopaon ni Huriata do kunjungan pastoral tuja buni ruas na adong di wilayah 2. Tatangyakom ma asa dengan merdalan ulaoni. Sia amplop pembangunan gedung sekolah minggu. Di parminggot tasadarion pasahat amplop khusus 7 hita imalaho tu pembangunan gedung sekolah minggu ni Huriata tapasahat ma di bagasan Lasniroha. 10 surat sian HKBP Resort Tamarunang. Di Jalo Huriata do surat sian HKBP Resort Tamarunang asahu jahawan hami. Tamarunang 10 sia Juli 2027. Nomor 015 /ADM /D 10 R 16 H 1 7 2026. Lampiran perihal undangan sinode HKBP Distrik 10 Pitu IBT 2026. Kepada yang terhormat 1. Pimpinan dan Perhalado HKBP Tamarunang. 2. Pimpinan dan Perhalado HKBP Kendari di tempat. Shalom, sesuai dengan surat Pareses HKBP Distrik 10 Pitu Indonesia bagian Timur nomor 40 sia /D 10 Pitu IBT /7 /2026 tanggal 7 Juli 2026 perihal undangan sinode HKBP Distrik 10 Pitu IBT 2026. Dengan ini Majelis Resort menyampaikan undangan resmi kepada utusan peserta dari masing-masing Huria untuk mengikuti sinode distrik yang akan dilaksanakan pada hari Selasa sampai dengan hari Kamis tanggal 4 sampai dengan tanggal 6 Agustus 2026 bertempat di Hotel Kristal Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur. Utusan 1 pendeta resort, 2 utusan resort ke Sinode Godang, 3 utusan resort dari Sintua, 4 utusan resort dari anggota jemaat. Untuk keberangkatan pendeta resort akan ditanggung dari anggaran resort dan perwakilan utusan yang mengikuti dari Huria menggunakan anggaran dari Huria setempat. Demikian undangan ini kami sampaikan. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus Kristus Sang Kepala Gereja menyertai kita. Teriring salam dan doa Pendeta HKBP Resort Tamarunang, pertanda Pendeta Tommy Desianturi MTH.
10 sada. Ruas Namar Sahid. Perhalado doho sude ruas ni huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Sa itu hatta mana mangalehon hamalumon dohot hai pason. Mulu adong sian ruas ni huriata Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit asal dipabuat tu perhalado manang pandita. Ruas Namar Sahid. Agusta Christine Borusianipar, wilayah diaspora perawatan di Jabu. 2. Amang Esianipar, wilayah diaspora perawatan di Jabu. 3. Amang YFH Sitorus, wilayah 2 perawatan di Jabu. 4. Amang Hauta Julu, wilayah Sada perawatan di Jabu. 5. Inang Nyonya Hutagalung WDS Bor Huta Barat wilayah Tolu perawatan di Jabu. 6. Inang Nyonya M Panjaitan Boru Sigalingging wilayah 2 perawatan di Jabu. 7. Amang Calsit JM Butar-Butar SE wilayah Tolu perawatan di Rumah Sakit Hermina kamar 324. 8. Inang ST Boru Sipayung wilayah Sada perawatan di Rumah Sakit Umum Daya kamar Mawar 1. 10.2 Ruas Namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata Namar ulang tahun sian tanggal 10 Tolu satu tanggal 10 sia. Saitu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hai pason. Ruas Namar ulang tahun. 1. Intan Grestelina Rotua Borusilain anak sekolah minggu tanggal 10 Tolu Juli 2014 wilayah 2. 2. Tiroy Etanael Sitorus anak sekolah minggu tanggal 14 Juli 2010 sia wilayah 2. 3. Nahum Agio Bernison Sinaga anak sekolah minggu tanggal 15 Juli 2010 sia wilayah 2. 4. Inang Marta Borupas Pardosi tanggal 15 Juli tahun 1946 wilayah 2. 5. Franz Simon S Naposo tanggal 15 Juli tahun 2000 wilayah Tolu. 6. Dean Darius Nahapun anak sekolah minggu tanggal 10 Juli 2020 Tolu wilayah Tolu. 7. Amang Situa Desman Hutapea tanggal 10 Juli tahun 1985 wilayah Tolu. 8. Amang Hasudungan Mauliate Sitopul tanggal 10 Juli 1957 wilayah 2. Pesalmen 37 ayat 4. Jala halomohon Jahoba jala lehononna matuho pinangido ni roham. 10 Tolu ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado doho sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton selama ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas namirayahon sian tanggal 10 Tolu satu tanggal 10 sia. Ruas namirayahon keluarga Amang S Huta Barat Inang SH Boru Simajuntak tanggal 15 Juli 2015 wilayah Sada. Satu hatta mana saya toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10.4 Ruas Narotu permingguan pertangyangan dohot PHD. Minggu tanggal 12 Juli 2026 permingguan magodang manang umum torokna 110 sada halak. 2. Minggu 12 Juli 2026 permingguan anak sekolah minggu torokna 52 halak. 3. Sabtu 10 sada Juli 2026 PHD remaja Naposo Bulung torokna 16 halak. 4. Selasa tanggal 14 Juli 2026 pertangyangan wilayah Sada
Tibagas ni keluarga amang SR Pasaribu SE Inang L Borussia Lagan torokna 35 halak. Angka rumoyo 4 parhepengon ni huriata boy mata bereng di tik-tik parhepengon na adong di hitabe doho di slide LCD. Songoni matik-ting ni huriata di bagasa minggon tatanya koma asagabe pasu-pasu doho las ni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Tapasahat ma peliata pelian sadaa sadabe do 2 tapuji ma tuata sian bukwede nomor 262 ayat sada dot udutna. Mata
Amin di debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima namang ramoti, ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhut na. Huriana natar pasu-pasu, tajakom ma, hatani di bata, nagabi jabita di minggu ta sadarion di minggu papituhon dung Trinitatis ima na sian buku ni si Esther biddu sia mamuka may sian ayat 10 sada tolhas may tu ayat 10 sia asa hujau matuhita saluhutna tapayut ihut mamanginang di bagasan rohat tabi. Laos diari nasasadai sahat do bilangan ni jolma akan nabinunu di bagasan huta susan tuadopan ni rajai dungi ni narajai matu si Esther jolmanai nunga dibunuh halak Yahudi di huta susan 500 bawah di redepon dohot na 10 anak ni si Haman ahaulaning binain nasida di luat ni rajai akan na asing jala ahadope pangidommu ikon lehonod doi tuho jala ahadope sihol ni roham ikon pasautod do dungi nina si Esther ma molo tungdinggan di rohani rajai se di luas rajai ma nang marsugut halak Yahudi akka nadisusan mangulahon hobbar tu paretta sadarion asa digatukon nasida na 10 anak ni si Hamani tuhau. Jadi didokon rajaima ikon songoni bahenon paretaipe dilehod do disusan. Jala na 10 anak ni Haman digatukon doi. Nang di hari 10 opat bulan Adar marpungu-pungu do halak Yahudi akan disusan. Jala dibunuhi disusan 300 halak alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi aka nadiluat rajai marpungu-pungu do panguluhon hosa nasidai gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai jala dibunuhi halak na makagigihon nasida 70.000 halak alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai ima namasa di hari 10 tolu bulan Adar gabi marhasonangan nasida di hari 10 opat bulani gabi dibahin nasida mai hari panggalangan dohot lasneroha alai anggo halak Yahudi akka nadisusan marpungu do di hari 10 tolu dohot 10 opat jala marhasonangan di hari 15 bulani jala dibae mai hari panggalangan dohot lasdroha dibae ni anggo halak Yahudi akan namaringan di aka huta pagaran hari 14 bulan Adar dibae nasida hari lasdroha panggalangan dohot hari raya laos marsi piringan nasida disi ganup tu ale alena edo yang gosahatna paluas mamanginang asa dijawab kami ma di dalam bahasa Indonesia Esther 9 ayat 11 sampai 19 beginilah firman Tuhan. Pada hari itu juga jumlah orang-orang yang terbunuh di dalam benteng Susan disampaikan ke hadapan raja. Lalu titah raja kepada Esther sang ratu, di dalam benteng Susan saja orang Yahudi telah membunuh dan membinasakan 500 orang beserta ke-10 anak Haman. Di daerah-daerah kerajaan yang lain, entahlah apa yang diperbuat mereka, dan apakah permintaanmu sekarang niscaya akan dikabulkan, dan apakah keinginanmu lagi niscaya dipenuhi. Lalu jawab Esther, jikalau baik pada pemandangan raja, diizinkanlah kiranya kepada orang Yahudi yang di Susan untuk berbuat besok pun sesuai dengan undang-undang untuk hari ini, dan ke-10 anak Haman itu hendaklah disulakan pada tiang. Raja pun menitahkan berbuat demikian.
Maka undang-undang itu dikeluarkan di Susan, dan ke-10 anak Haman disulahkan orang. Jadi berkumpullah orang Yahudi yang di Susan pada hari yang ke-14 bulan Adar juga, dan dibunuhlah di Susan 300 orang. Tetapi kepada barang rampasan tidaklah mereka mengulurkan tangan. Orang Yahudi yang lain yang ada di dalam daerah kerajaan berkumpul dan mempertahankan nyawanya serta mendapat keamanan terhadap musuhnya. Mereka membunuh 75.000 orang di antara pembenci-pembenci mereka. Tetapi kepada barang rampasan tidaklah mereka mengulurkan tangan. Hal itu terjadi pada hari yang ke-13 dalam bulan Adar. Pada hari yang ke-14 berhentilah mereka, dan hari itu dijadikan mereka hari perjamuan dan sukacita. Akan tetapi orang Yahudi yang di Susan berkumpul, baik pada hari yang ke-13, baik pada hari yang ke-14 dalam bulan itu. Lalu berhentilah mereka pada hari yang ke-15, dan hari itu dijadikan mereka hari perjamuan dan sukacita. Oleh sebab itu orang Yahudi yang di pedusunan, yakni yang diam di perkampungan, merayakan hari yang ke-14 bulan Adar sebagai hari sukacita dan hari perjamuan, dan sebagai hari gembira untuk mengantar makanan. Demikian firman Tuhan. Shalom. Huria nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ada kata-kata bijak yang mengatakan, hidup bukan tentang siapa yang paling beruntung, tetapi tentang siapa yang paling bersyukur. Di sebuah toko alat musik, ada seorang anak kecil masuk ke toko tersebut. Dung sahat nasida di tokoi, di bereng ma ada piano. Lantas anak tersebut memainkan piano, dan lagu yang dimainkan adalah nada Twinkle Twinkle Little Star. Bulak-balik mah di meton dak ada naki songoni. Lantas seorang konten kreator dan dia juga seorang pianis mendengar itu dan mendatangi anak kecil tersebut. Lantas dia mengatakan, bolehkah aku bermain piano denganmu? Anak kecil tersebut mengatakan, silahkan. Jadi mereka bermain bersama. Ketika anak kecil ini memainkan Twinkle Twinkle alai holan nada, tetapi seorang pianis yang terkenal tersebut serta dia menjadi konten kreator, dia memainkan juga. Dia menutupi, dia menyempurnakan setiap nada yang dimainkan oleh anak kecil tersebut. Sehingga banyak orang yang ada pengunjung di toko tersebut terkagum-kagum melihat itu. Maka anak kecil tersebut merasa bangga karena pemahaman anak kecil tersebut, karena dia hebat maka orang kagum. Tetapi seorang pianis tersebut yang mendampingi anak itu, dia bersyukur karena dia dapat menyempurnakan setiap nada-nada yang diberikan di permainan piano oleh anak kecil tersebut. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, kenapa dikatakan hidup bukan tentang siapa yang paling beruntung, tetapi siapa yang paling bersyukur? Biasanya ketika kita berbicara tentang untung, maka yang ada adalah untung rugi, serta yang ada adalah kesombongan, seolah-olah kemampuannya. Tetapi ketika kita berbicara tentang bersyukur, ini adalah sebuah momen kesempatan yang bisa dia terima. Dia tidak mengambil keuntungan dalam hal itu, tetapi dia mensyukuri setiap momen yang boleh terjadi di dalam kehidupannya. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di turpu jamita di mingguta sadarion, berengot tama songot dia bangsa Yahudi, bangsa Israel, na terbuang, na tertaban di waso harajaon ni Persia. Pada saat itu raja yang memerintah adalah Raja Ahasuerus. Jala adong do panglima perangna imana margoar si Haman. Jala si Haman nunga disakapi
Bohama pamatehon sudi bangso Yahudion. Salah satu puncak permasalahan adalah dipangidu si Haman ima halak namarguar Mordekai asa sembah sujud tuibana. Alai Mordekai mandok dang si sobaon jolma alai si sobaon Tuhan debata. Ujungna si Haman kecewa, merasa dikecilkan, naso dibotohodo au panglima perang, Hosam di pedakodo, ima nadidokon si Haman. Alai Mordekai tetap bertahan, dia tidak mau menyembah kepada Haman. Ujungnya melalui tipu muslihat dipakulingi si Haman mah Raja Ahasweres. Asa buima pakeluaron surat dekrit pemusnahan terhadap bangsa Yahudi. Ditikinunga dibaen rajai taringot tu surati laho manotuhon sadihari ma pamateon bangsa Yahudi dibaen ma amang inang pur molopur bahasa aslina di hitahon sonari tatada may undian untuk menentukan tanggal piga ma diundi ma songoni dapok ma di tanggal 10 tolu bulan Adar. Asal nang gabi bingung kita amang inang bulan Adar itu kalau sekarang ini bulan apa? Bulan Adar di Tikinunga di Lului Hami ima bulan Desember tanggal 14 tanggal 10 tolu bulan Adar ima tanggal 10 tolu bulan Desember. Ima disakapi si Haman lahu memusnahkan sudi bangso Yahudi. Alai ida utama amang inang marhi turpuk songot dia debata mangula marhiti Ratu Esther Jolmani Raja Ahasuerus. Si Haman dang mamboto isi Ratu Esther. Nah diboto ibana Ratu Esther adalah bagian bangsona. Apa daong? Ratu Esther adalah keturunan bangsa Yahudi. Jala ditikisahat buah-buahi di pasahat Mordekai ma tu Ratu Esther. Dido Mordekai ma tu Ratu Esther ikon paluom mudo bangsom. Buasa berani Mordekai mandok kusongoni ala Mordekai dohot Esther adalah hubungan keluarga. Mulu dipamate bangsom nado doho mate. Pemusnahan massal akan dijadikan dan itu akan pemusnahan identitasmu. Ale alus nih Ratu Esther olan sada do saguru di Tuhani ma alai ulahok kamu ma marpuaso dohot martangia ulahok kamu ma di bagasan toluari marpuaso dohot martangia. Amang inang tabering ma bagaimana Ratu Esther walaupun dia seorang ratu dia tidak mengandalkan apa yang dia pikirkan. Dia tidak mengandalkan kuasa yang ada dalam dirinya. Alai ala takasdu ibana manada Tuhanna. Iduna disuarahon ibana amang inang marpuaso maho. Buasa marpuaso asa buima homi. Amang inang di dalam kehidupan kita pada saat ini bukan berarti saya mengatakan kita untuk meniru orang lain. Terkadang puasa itu sangat penting bukan karena mau sakit saja. Contoh besok mau ambil darah malam ini puasa, bukan seperti itu. Marpuaso nadidokon buhado mengkuduskan hati, mengkuduskan pikiran, mengkuduskan hidup, memfokuskan arah tujuan pandangan hanya kepada Tuhan. Iduna disuarahon Ratu Esther jala diulahon nasida ditikinunga diulahon dada holan si Mordekai doh bangsa Yahudi amang inang remaja na pasobulung na marpuaso dohot do si Ratu Esther marpuaso dia ikut berpuasa dalam hal itu. Jala marpuaso Ratu Esther laho mangiduhon Tuhan dongani au Tuhan pasaut malomo ni roham marhiti ngolukon
Ketika semua itu dilakukan, maka dapat harinya Ratu Ester menjumpai Raja Ahasuerus. Amang inang, salah satu aturan peraturan na adong di kerajaan Persia hatihai, natape Ratu Ester ima jolmani Raja Ahasuerus, tetapi bukan seenaknya menjumpai seorang raja. Adong do waktu-waktuna ibana manopot rajai. Alai ala kondisi situasi yang sangat mendesak, dia memberanikan menjumpai raja tersebut. Sonari masuk mahita tu jami tahun. Oma jami toma hasil pakateon ni Ratu Ester dohot Raja Ahasuerus. Asa dapot ta amang inang, kenapa dikatakan harus begini? Buasa 75.000 halak, buasa songon dia do. Itu adalah sejarahnya. Tabereng maju amang inang Ratu Ester, dia seorang ratu, alai takas ditanda identitasnya. Dia tahu siapa dirinya. Dia tahu siapa Tuhannya. Akhirnya dia mampu mengambil resiko yang itu mempertaruhkan nyawanya. Bisa saja amang inang, boi saja muruk Raja Ahasuerus, sakit hati, tersinggung ibana, pamatei, lului muse jolmak kuna asing. Bisa saja. Alai ala parjolo do ibana mangiduhon, asa didongani Tuhani, asa diajari Tuhani, dinalao pasahaton hata pangiduanna. Berengot tama amang inang ima diturpuk sadarion didok ma dunginin na si Ester ma molo tungdenggan di rohani rajai ima hata ni si Ester alai ado alus ni rajai jadi didokor rajai ma ikosongoni bahenon paret taipe dilihon do di Susan jalan 10 anak ni siaman digatukod do. Tapi yang memanginang permintaan dari Ratu Ester di luar dari logika. Haman, seorang panglima perang, sudah pasti dia banyak berjasa kepada Raja Ahasuerus. Alai, ala dibongkar Ratu Ester do sakap-sakap naroa, rencana-rencana jahat, yaitu pembunuhan massal kepada bangsa Yahudi, kepada bangsa Israel. Tu bangsa pinilit di bata tang di pasobu di bata mangulado di bata marhiti ngoluni Ratu Ester. Tabereng maju amang inang begitu sangat luar biasa karya Tuhan di luar dari apa yang dipikirkan oleh bangsa Yahudi. Molo bangsa Yahudi nunga radi Allah hati-hai, bisa kita katakan mereka ditawan, tidak mungkin melakukan perlawanan. Nah tartaban donasida, molo dipamati mak, molo dibunuh mak, ima pemahaman nasida. Alani dipakulingi si Haman ma Raja Ahasuerus, dipakaluar ma surat asa dipamati sudi. Aledung dibongkar amang inang dibongkar Ratu Ester sakap narwa na dibahan si Haman. Tapi ring amang inang dah. Surat pertama dikeluarkan Raja Ahasuerus pamate sudi. Surat duka cita. Alai holan dan dipakulingi Ratu Ester keluar musi surat lasdroha. Bagaimana di surat kedua dikatakan sudi bui mangalo. Semua bisa berjuang. Dari pertama diperintahkan untuk siap mati, akhirnya keluar surat yang kedua untuk siap berjuang melawan menggapai kehidupan. Amang inang situasi nabora situ tu na ikon adupan bangso Yahudi. Alai di palua do, ya di palua de bata, ditangihon do, ya ditangihon de bata. Tarlu mobi sian parngulun ni Ratu Ester. Oleh karena itu ketika berbicara tentang Ratu Ester, maka akan teringat bagi kita bagaimana seorang perempuan yang sangat berani menyuarakan Allah dan marhiti guguna iba nama baik namang inang. Dia melakukan bukan sesuai apa yang dia pikirkan, bukan dengan apa yang ada dalam dirinya, tetapi dengan apa yang Tuhan ajarkan di dalam dirinya.
Tuhan ido na dipatuduhon ibana, Tuhan ido na dipangasahon ibana, diganut na disakapi debata marhiti nguluna. Ujung na buha berengot ta amang mariturpukon. Apakah bangsa Yahudi, bangsa Israel mengalami pembunuhan massal? Tidak. Dari kondisi terpuruk diubah debata menjadi kondisi lasniroha. Dari kondisi yang siap untuk dibunuh diubah debata menjadi kondisi yang siap untuk berjuang. Jala beringot tama amang inang songo dia pambenan di debata marhiti bangsa Yahudi. Apakah dengan kekalahan bangsa na asing gabe ima kesempatan merampas, gabe idu kesempatan memuaskan dirinya, memuaskan keinginannya? Tidak. Taringot tu ugasan ni bangsa dang dibuat nasida. Mereka hanya berjuang untuk bisa mendapatkan yang namanya keselamatan. Mereka hanya bisa berjuang untuk bisa memperjuangkan kehidupan mereka. Siani dipangidu Ratu Esther mamuse. Molonung ngasongoni paluas manasida muse sadari nai. Allah berengot tamang na. Disakapi marhitipur nakani, disakapi Haman, tanggal 13 adalah mati massal untuk bangsa Yahudi. Kita boleh bayangkan bagaimana ketika sudah ada perintah tanggal 13 kau akan mati. Alai tanggal 10 tolu na dikon iko mati nasida diubah debata. Tanggal 10 tolu ima ari perjuanganmu, ima ari pembebasanmu. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di nguluta ganupe pasti hiado hita songoni amang inang ketika situasi sudah menekankan kepada kita tidak ada lagi harapan. Masa-masa perekonomian yang sangat sulit, masa-masa kondisi sakit yang tidak pernah sembuh, atau kondisi-kondisi yang lain. Naneng dohonoku, imanilah di dalam segala kondisi terpuruk pada saat itu Tuhan sedang menempa hidupmu. Di dalam kondisi yang sangat-sangat terpuruk, Tuhan bisa mengubah menjadi kondisi sukacita. Iduna boy berengota amang inang dari kehidupan bangsa Yahudi. Bagaimana sudah di ultimatum harus mati. Tidak ada lagi keselamatan, tidak ada lagi harapan. Alai di paluas di batado nasida mati daun. Holan na dipangido nasida dipagugo suarana tutuhan di bata. Natape ikun tertaban. Mereka harus tertawan di kerajaan Persia. Alani hajukatan nado. Alai hajukatan na di ban nasida di jalon nasida mauhumon. Alai dang di palua de bata nasida asa dimusnahkan. Amang inang, kondisi terpuruk dalam hidup itu boleh hadir dalam hidup kita. Tetapi ketahuilah, di dalam kondisi terpuruk pada saat itu Tuhan tidak pernah melepaskan pandangannya terhadap diri kita. Tuhan tidak pernah melepaskan tangannya untuk membimbing kita. Persoalannya buhado hita mangiduhon tutuhan de bata. Alani i berengot tama sian karakter na tolu nakani na parjolo ma Ratu Esther. Dia mampu mengorbankan nyawanya untuk mengambil keputusan. Amang inang mangulahon nadenggan ikunadongdo pengorbanan. Jangan pernah mengatakan melakukan yang baik maka orang juga akan melakukan yang baik kepadaku. Daw alai taulahon nadenggan alanunga di pasat di bata ngoluta jalanunga jalo otai alani ikun taulahon doi songonanunga di ulahon si Ratu Esther. Dia tidak takut kalaupun harus kehilangan nyawa. Karena apa? Ala di batado na punasa nguluna najulupe sebelum dipilih di bata ibana asaboy kabe jolmani raja Ahasuerus budu ibana pamate. Alai di pamiliton na dipatupa di bata. Tuhan punya rencana. Amang inang, rencana Tuhan bukan seperti apa yang kita pikirkan. Rencana Tuhan, kerja Tuhan bukan seperti apa yang kita lihat.
terkadang di luar dari apa yang kita pikirkan. Karena apa? Karena kita masih melihat 1, 2, 3, 4 atau sampai 100 langkah yang mampu kita lihat. Tetapi Tuhan mampu melihat sampai akhir langkah hidup kita. Itu perbedaan ni pandangata dot pandangan ni Tuhan debata alani las marohata muloboi berengot tamusi amanginang naparjulu. Kita boleh sama-sama ingat bagaimana Yusuf dibenci oleh saudara-saudaranya yang akan dibunuh, rencananya akan dibunuh, akhirnya dijual kepada saudagar. Alai berengota di pasopu, apakah Tuhan membiarkan? Apakah Tuhan meninggalkan dia? Tidak. Orang yang dikucilkan itu, orang yang dibuang itu, orang yang direncanakan untuk dibunuh itu, nasidado, naboy manugu sudi bangsoda, terlumobi keluargana, asa mangan nasida. Pada saat itu terjadi kesusahan yang sangat luar biasa. Ternyata Yusuf sudah di dalam kerajaan. Di boto ibanama, natorasna, sudi ahana, sudi abangna, sudi saudarana, marukil, dipakulingi di bata, dipangidu, ibana gugus yang Tuhan di bata, bui sudi keluargana masuk tu kerajaan. Bayangkan amang inang, muluhiata bigi padohan ni hata batak, turiang gabe boni, tak ada dutahe turiang, mulu neng panet kita, dibolok ke doon, emion, alana dia tong dang marlapatan on. Alai haduan ketika bibit padi itu sangat sulit, yang dibuang ini akan dipakai dan akan kembali ditanam, dan ini menjadi bibit unggul yang ada. Maberengota amang inang, luar biasa karya Allah di dalam kehidupan Yusuf. Ngapa dua kon? Ima si Ratu Esther, songonanunga, hudo nakaning. Napatuluhon berengota ma puncak yang sudah ima kehidupan Yesus Kristus. Bagaimana rencana sakap ni simbolis ikom mate di hau pinar silang ma Yesus. Jala hau pinar silang itu adalah lambang kematian. Alai kita boleh melihat bagaimana Allah mengubah semuanya. Ternyata salib bukan hanya sebuah lambang kematian, tetapi salib adalah lambang keselamatan. Dangna terus tergantung Yesus di hau pinar silang. Alai mangulu do ibana muse talu do hamatiani. Idu naboy berengota amang inang. Karya Allah begitu sangat luar biasa. Jalan mulul berengota amang inang di topik mingguta sadarion di suara do tuhita. Hari parulop-ulopon di bangsoni di batang. Hari sukacita bagi umat Tuhan. Anai kuntalas rohato. Apa yang harus membuat kita sukacita? Berengota mana parjulu sian epistel di mingguta sadarion. Songo dia Tuhan Yesus si parmahan, songo nanunga di edehon nakaning di kategori remaja naposo. Tuhan Yesus si parmahan, ibana do na punasa biru-birui, dang parmahan upaan nasida. Dialah yang memiliki seluruh domba-domba itu. Mulu parmahan upaan, dang ulu mangaliun hosana, dang ulu berkorban, dang ulu mangaliun nguluna. Ale mulu Tuhan Yesus Kristus, jangankan hosa, nguluna di pasat asal masudi ganup aka manusia bui malua. Telah dibayar lunas dengan darah yang kudus. Idu poina parjulu amang inang mamben lasro hatta. Ternyata saya hidup di dunia ini bukan sebagai orang yang berdosa lagi, tetapi orang yang sudah ditebus. Ternyata pergumulan yang sangat berat bukan menjadi bahan kesusahan untukku, karena ada Tuhan Yesus Kristus yang menjadi gembala yang baik di tengah-tengah kehidupan perjalanan hidupku. Itu poin nah paduahon, jela poin nah patuluhon dipangidu mah. Songon ede punguan ina nakan ingat hamudo sirani portibion, hamudo panodang ni portibion. Amang ina haluaon sukacita yang dikasih Tuhan Yesus, yang diberikan Tuhan Yesus
itu bukan bersifat individual, tetapi bersifat komunal, komunitas. Berengot nama diturpukon. Bagaimana mereka bersuka cita. Mereka meminta melalui Ratu Ester ditambahkan 1 hari untuk mereka boleh bersuka cita atas keselamatan, atas kebebasan yang boleh mereka dapatkan dari Tuhan. Dan mereka melaksanakan hari raya Pur, saling berbagi makanan, saling merasakan satu sama yang lain. Di Soma nama lapatan yang dohonon amang inang. Ternyata songonanung pinaluan ni di batang uluta. Kita bukan bertindak pasif, tetapi kita harus bertindak aktif. Na ikon taulahod do songon hata ede punguan ina nakaning ikon gabe sira ni portibiod do hita. Dunia ini sudah hambar. Alibohado marhiti haporsyota marhiti pambahenata bui mahita gabe sira ni portibiod. Napaduahon portibion nunga hulum amang ina. Alibuhado marhitia porsyota na nunga di patau Tuhan di bata ita mamanyodangi portibion. Idu ari parulup-ulupon di ngulu niaka na tinopani di bata. Alani na parpudi madohonon nami amang inang di Filipi 4 ayat 4 sangat jelas dikatakan, malas dro hamahamu totong di bagasan Tuhani. Ulahi mandok malas dro hamahamu. Bersuka citalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersuka citalah. Karena Tuhan sumber sukacita. Idu napaposor rohata. Tuhan idu naparmahan natutu di ngoluta. Idu na ikon tahalason. Ape kondisi tadi dikion amang inang lasmar roham ala Tuhan debata naman jaga ngulum di pasu-pasu Tuhan debata mahita saluhutna. Amin. Martangnya kita. Molia tema ale Tuhan debata nunga marsaringar hatam di tonga-tonga. Parminggon nami didikion marhiti hatam Tuhan na paingoton. Nama makulingi roha do pikiran nami. Asa tutu mahami ali Tuhan di bata di bagasan ulup-ulup di bagasan lasiroha ale dada sian diri nami siakodo jalo nami saluhut na ka lasiroha ali Tuhan di bata tutu ali Tuhan maragam na ikon adopan nami tutu ali Tuhan di bata maragam kondisi situasi ngulu nami ganup didikyon ale pos roha nami Tuhan hodo parmahan nadinggan hodo naman jaga kami hodo nama nguluho kami, hodo nama masu-masu kami. Songon Ratu Ester, na dipakulingi ho, gabi parhitiommo, laho paluahon ganup bangsom, bangso Yahudi, bangso Israel. Dang dipasobuho bangso mili Tuhan di bata, asa disusai, asa dimusnahon. Totong doho na manjaga ala hodo na punasa na tinopam. Ala hodo na punasa ganup ngulu nami ali Tuhan di bata alani asiro ham Tuhan di hami ganup pasu-pasu hami ajari hami asabui manian marhiti ngulu namion gabe panodak kami di holom ni portibion gabe sorminan nadinggan gabe jamita nama ngulu nami ali Tuhan di bata natape bahat aka na ikun adupan nami alai hodo Tuhan nami hodo naman jaga kami hodo nama masu-masu kami alai Tuhan di bata alai Tuhan pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam HKBP Tamarunang namandohoti di parminggon di bagas corom di tikyon manang na ikon mandohoti marhiti live streaming asiro ham Tuhan totong maho namanyodangi roha doho pikiran na sida saluhut na songoni pele Tuhan di bata huriam HKBP Tamarunang pasu-pasu huriam pasu-pasu saluhut na parhalado ni huriam pasu-pasu saluhut na ganup aka dewan-dewan di tonga-tonga huriam songoni ganup aka panitia ganup aka seksi-seksi ganup aka pengurus-pengurus kategorial di tonga-tonga ni huriam monale Tuhan di bata marhiti pakobasion nasida gabe pilihan nama nguluma di eropamu jala gabe bohal madihami aka ruas monpele Tuhan di bata
Ale Tuhan didikkeun di bawah kami komos di bawah santang yang nami kanup aka program-program ni huriam nanung ngamardalan dohot nana yang dipatupa di bagasan saminggo na si roham Tuhan pasu-pasu saluhut na parhaladum talumo bi ruas ni huriam asa tutu mahami sisa datangiang sisa da ulahon dinalaw patupahon saluhut na marhiti kanup aka programi le Tuhan di bata marsangap warmu di tonga-tonga ngulu nami talumobi di tonga-tonga huriamo pele Tuhan di bata ale Tuhan ditikion di bawah kami komos di bagas sentang yang nami kanup aka ruas ni huriam na di bagasan hagaleon pamatang asiroham pasu-pasu nasida le Tuhan di bata ima Agusta Christine Boru sianipar amang sianipar amang Yepa Sitorus amang Ha Huta Julu inang nyonya Huta Galung WDS Boru Huta Barat inang nyonya M Pancitan Boru Sigalingging naposom calo situa JM Butar-Butar inang ST Boru Sipayung ale Tuhan di bata marhiti ubat na dipangan marhiti ganup aka tindakan paramedis marhiti ganup aka terapi na ikon didohoti imana gabi parhitiomu lahu mangalehon hamalumo di tengah-tengah nguluna kanup aka keluarga na menjaga na merawat pargugui lehonomu Tuhan pasu-pasumi di tengah-tengah ngulu dorohana sida kanup ale Tuhan di bata ale Tuhan ditikyup di bawah kami gomos di bawah santang yang nami kanup aka ruas ni huriamna di bekas salas ni roha ima di pertambahan umur na lehonomu di tengah-tengah ngulu na sida ima yanako ni huriam Intan Grestelina Rotua Boru Silain yanako ni huriam Tiroe Etanael Sitorus yanako ni huriam Nahum Agio Bernison Sinaga inang Marta Boru Pardusi naposo ni huriam Franz Simon yanako ni huriam Dian Darius Nahampun naposom amanami amang situa Desman Hutapea amanami amang hasudungan Mauliate Sitopul asiroham Tuhan pasu-pasu ngulu na sida dilas ni rohan ale honommu di pertambahan bilangan ni umur pos rohanami Tuhan tabamu kanup aka pasu-pasu dot akalas ni roha di kanup nguluna di kanup aka parkerejuanna di kanup aka sihol ni rohana totong maho namanatap nguluna namanjamoton uhut namang ramoti parngulunna ganup ale Tuhan di bata songoni ruas ni huriam ale Tuhan di bata na di bagasan las ni roha ima di ulang tahun pardonga Saripion di keluarga amang S Huta Barat inang SH Boru Simanjuntak si roham Tuhan marhideto dimma namang gom-gom pardonga Saripion na sida ganup aka sihol ni rohana sida ganup aka nahinirim ni rohana sida homa na manangihon homa na patuluson ale Tuhan di bata pasu-pasu muaka yanakon na sida saluhutna aka keluarga na sida pele Tuhan di bata ale Tuhan ditikyope di bawah kami kumos di bawah santang yang nami ganup akar ruas ni huriam ale Tuhan di bata na paimahon di parbui pardonga Saripion na asi roham Tuhan manatap maho di tonga-tonga nguluna tangi maho di ganup aka tangyang na homa na mangalehon homa na patuluson ganup aka pakirimon na le Tuhan di bata paasu-pasumu na sida saluhut na ganup aka ruas ni huriam na madiori aka parkarejuan na duminggan homa Tuhan na mangajari na mandungani jala na patuduhon saluhut na le Tuhan di bata asiroham mian maho marheto dim diroha doho pikiran na terlumobi Tuhan aka yanakon ni huriam na madiori aka sirokap ni todi asiroham Tuhan diganup aka tangyang na homa na manangihon homa na mamasu-masu homa na patuduhon marhiti holongmu le Tuhan di bata di patuluso masakapmu di tonga-tonga roha doho pikiran na sida saluhut na sa totong na sida di bagasan ulup-ulup na siya kuale Tuhan di bata ale Tuhan colma pardosa dohami na badia do yang goho cumulo sisa saluhut na dosa nami ale Tuhan di bata moleate mapasatami tuho mangasakon ko anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho asi maroham di hami amin.
Tapuji Tuhata, Marede Mahita, Sian Bukede nomor 716, Uhud Ma Tapasahat amplop 70.
bata. Ali di bata amanami dari benua gijang, kodo kadoroni saluhut, sile honlehon adenggan dot nasalbasa na blutus. Hupasata mima, sian na nilomi tu hami pilen nami tuho. Siya calo may kapi uap nucus tu julom. Pasu na jaramoti, asa ku para siya kami pilenon. Pati bulan na radyamu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marahiti-hiti todim. Salam tadahami kudang ni sileleom itu hami. Salam gir-gir hami mandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya penerbadia maguarmu, Sero maharajamu, saya saut malamin roham di banu tongon songon dan banu gijang. Leo matu hami sada nongoluan siapari, si sama dasanami son panesanami, gidu sini domar dosa tu hami, unak kami togin pengujunan, palu ama hami sian pangago. Sandame, jalo hamu mapasu sian Tuhan di bata. Di pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur homadamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madihita, saluhutna.